Путин в Крыму. Президент России провел совещание с членами Совета Безопасности. Также планирует посетить молодежный образовательный форум «Таврида». Последний раз Владимир Путин посещал Крым в марте, когда инспектировал строительство Керченского моста. Ясно, что собрались мы по известному поводу, в связи с известным инцидентом после пресечения попытки проникновения на территорию Крыма диверсионных подразделений украинской армии. Судя по всему, наши партнеры в Киеве приняли решение обострить ситуацию, и ясно, зачем они это делают, потому что не хотят или не могут по каким-то соображениям исполнять минские договоренности. Мы не собираемся сворачивать все наши отношения, несмотря на нежелание сегодняшних властей в Киеве иметь полноценные дипломатические отношения на уровне послов. Мы, тем не менее, будем оставлять возможности для развития контактов. МИД Украины подготовил ноту протеста в связи с приездом Путина в Крым. Висловлює рішучий протест у зв'язку з черговим здійсненням президентом Російської Федерації непогодженого з Україною візиту на територію Автономної Республіки Крим. Відповідна нота протесту буде відправлена сьогодні російської стороні з вимогою припинити практику таких візитів. Хотіли би наголосити, що такі візити свідчать про демонстративне і триваюче нехтування російською стороною норм міжнародного права, зокрема статуту ООН, резолюцію Генеральної асамблеї ООН про територіальну цілісність України, а також законодавства України. Автономна Республіка Крим та місто Севастополь були, є і залишатимуться територією України.